Hello, jotono sanja kaham gai na siri do an mathe thepana ni thalayo do ang rangsak dogano gai kisa rangsak ni collection of phuno gana nei video khlai krata ego anto phone rok haime ba tai tamla jiri jara hai mangnota ani phone rok ba tai kaham bo pai malanglia ke youtube bo video ria balok sukka gai mathe rok slantoi kisa rangsak collection phuno gan nei ega khunju ni rok nai naila kaisa ban hamjagya tangai bo mane kisa moklok lai nang he diba ga moro bo rangsak mangno pudo ang heta rangsak hengjak tongta asok je kwang ma sido rangsak rok ma paya dogano ma therang ngai jaba hengjak ka sai malang le nasina di toroi mane kepalok rei hai ke rangsak kodok kana rok emon je dam sunga de thangpro busu jing kamo pogoi thanga moto video khaim balok khado gai reje bo balok khabla gabang goni pogoi thangbai kata busu bong ka rangsak abo se oro kai sangka naitung mando mas mai hangau se oino ko dogano se ma naisi uta mangkha oino dogano mathe kopor an mathe kopor kak tomai khabla bong goni thepana hne rangsak dogan thamani ta khai necklace naitung lai thai ko naitogoi mane an necklace paina kai mojo dam nangana gai naitang le dan bang ma se kadai gai tabai ko an busai singibil ban sinel singibil badan mang sing khati ko chaw langai ka singibil badan ni tam to kha naiji ugara de saw sini bai oyong phak ko soi pu mo yong phak ko soi yong phak ja ko soi sido yong phak da sol tong ba ke sabigra comment khlai moto ornachal ro bisi samano go mono songna rupam songna gathang wasiban kerom khabare kintu bang hai Puna pogoi thanga do abuse angkai godok chakha phaisa ngata alu he baza chakha phaisa ade ka bado ko pikhai thainai se 100 টাকা po keji 100 টাকা na he kone re সবাই না বলি না ম লবিয়া ya pura kesrang peta gai sungot neramis rok bla yang o thilai thanglai engnai tonglai gabang gunai neramis sana bagai ba mutirok pai to katangai video rok khlai jega neramis sama tamne video khlai ba he deba Papa taklai bosre monje borok thika thago thika yang an bukurang rok thika mami sung thika tai cha jawa sai malaya neramis mang takor lai tong lai kha gai ko thaborchuk 1 kg khana ngam mono bodo goisa lanai awse phunugan hamase poi thanga do godaglia lokai dogbaya konbai sapuro muito kore banga phunumone pura emon khai dobuk khai mono sai lap kore kha asuk kai thabo choka mo tai ni na tai kong nei rungman do ko liya tam nani kosong mong thama ke hamli yangai kai ko musurang ta to mani bazar hati ba yang pakko se mongsa bado kopi sobai ngadai thabor chok asung na bazar hati ba edba rang rong bo emon kai nera mi samane bayo saila kore bera musaya akran musaya gaba yang thok ni mamang butira ko sai me able mona he de bangan chikon sa blog baheng da bakha comment kle sana ta pogori